La primera referencia que existe en las que aparecen las tres zetas para representar el sonido de un ronquido o para también representar cuando alguien está durmiendo, nació en el año 1903. Concretamente el 2 de agosto de 1903, que apareció en el periódico The New York Journal en unas ilustraciones que se hacían semanales dibujadas por Rudolf Dirks, las viñetas, las típicas viñetas de Rudolf Dirks, que se llamaban, eran personajes que se llamaban The Katzenmayer Kids. No se sabe a ciencia cierta por qué utilizó Rudolf Dirks estas setas para representar el ronquido. Algunas personas dicen que vienen de buzz, que es zumbido en inglés, o otros dicen que es snooze, que quiere decir dormitar.